Da'hmz, Ging-Sou. Da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 yiemc. Douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 yiemc. Douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 yiemc. Douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang 16 yiemc.